Nymrshawr dzuir lafkhoer-aq, dawqdza myaq-eu garkawv teu ghawqmya jeq ghawqmya kawv jav mae. Aerkhawfni, aqzir huiqdui dui-eu garkawv kawv ma deuq ngar iqnan aerdov ma. Nymrshawr dzuir, yawqghaq yawqnavluf-eu nymrshawr dzuir lafkhoer hawlef ngae tiqjawr-aq, garkawv dov-awr dawqdza myaq-eu teu aqgeu gar nga laer nar-aq, aqgeu jeq-eu garkawv nga laer nar-aq, haeq heugar heudeuq-eu garkawv-anr nae-a, aqyuif aqnyir deuq-aq de, heudeuq-eu garkawv-anr nae-a de, tiq nar pyurshuir-euq garkawv, nyiq nar-aq dzaq-eu dawr-eu garkawv, smr nar-aq yaqdeuq-anr nae tafler-awr nae garkawv, hawr nae oeq nar-aq miqyaq haqdzuir yawkaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, garkawv kawv ma heu oeq kawv aer ma nga lawr. Heumyav maqtser khawf jav mae. Aerkhawfni heu garkawv kawv ma heu yawbae naqba tiq nar-aq pyurshuir-euq garkawv-anr nae, arlawr, pyurshuir-euq garkawv-anr nae dawqdza myaq-eu teu-aq, tiq nar-aq pyurshuir maqjav-awr-aer maqdzaq maqdawr lof-eu mirnae, arlawr, noeq-eu lof-aer maqza zmq, maef-eu lof-aer maqya dzaq, arlawr, geufmawf-eu lof-aer maqza gheurgeuf mirnae, dawqdza myaq nga arlawr. Aernar teumirnae, pyurshuir maqjav-eu yawshaqzaq heu pyurshuir-euq garkawv-anr nae jir dawqdza myaq nya maqaer de. Aqjeq mirnae dawqdza myaq-eu nga laer nar-aq, noeq-eu lof-aer maqya dzaq, arlawr, dur-eu lof-aer maqza gheurgeuf, arlawr, de, hawr nae irsaq saq-eu mirnae geufmawf-eu jeq maqya geuf nga. De, loq-eu lof-aer maqgheur nya nga. Loq-eu jeq-anr jirni maqgheur nya nga. Geufmawf-eu jeq laer taq aer heu. Aernar teumirnae haeq miqyaq ghaq nar khoer geufmawf nga. Haqdzuirzaq ghaq nar-aq maqbi yur mawf nga. De, pyurshuir maqanr mirnae lawr. Hawr nae haqdzuirzaq ghaq nar khoer geufmawf nga. Aerkhawf miqyaq ghaq nar maqbi zeur mawf nga. Pyurshuir maqanr-euq mirnae haeq heugar nae dawqdza myaq la. Pyurshuir-euq garkawv-anr nae de, naqba nyiq kawv tiqkawv-aq, pyurshuir-euq garkawv-anr nae aqjox-aer dawqdza myaq nya nga nar-aq, pyurshuir jav-eu smrmuiq smrbaw deuq khawfni, pyurshuir jav nga laer nuisar of maqnga maqaer de. Pyurshuir jav nga laer nuisar of maqnga. Aqgeu jeq garkawv-anr nae lar nga nar, tiq nar pyurshuir jav-eu zaqzo aqli deuq-anr nar-aq, aqcawq zaqmiq aqbur kar-awr haq-ar-eu lawr. Cawq zaqmiq aqbur teu ghawqmyani jawr nga, aqyawf-anr naeq-aer cawq mawf-eu, aqyawf naeq-aer tsanr mawf-eu. Aernar teumirnae, pyurshuir jav-eu smrmuiq smrbaw deuq teu aqgeu gar-aq, dawqdza yamyaq-euq nga nar, pyurshuir-euq garkawv-anr nae dawqdza yamyaq mae arlawr. Aqjeq nga laer nar, nymrshawr dzuir teu pyurshuir-euq garkawv-anr nae dawqdza myaq-eu teu dovlar-eu teu-aq tiq, pyurshuir jav-eu deuq nar, yawqha noeq-eu lof-aer dzaqnya, yawqha maef-eu lof-aer dzaqnya, dawrnya, yawqha geufmawf-eu lof-aer gheurgeuf nya, yawqha har noeq gar ir nya, yawqha har dur-eu jeq-eu har lov-eu lof-aer tsanr nya maqaer de. Pyurshuir jav-eu deuq jirni de. Aernar teumirnae aqcawq aqbur ghawqmyani urlar nga aqyawf maeqshi. De, aqcawq aqbur ghawqmyani urlar-eu lafkhoer nae, haeq aqyawf nar-aq, aqcawq aqbur-anr khawfni nirgha, aqcawq aqbur-anr khawfni nirgha nya maqaer de. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-anr aqcawq aqbur ngaeqcawq lar-eu mirnae, aqcawq aqbur urlar-eu mirnae. Aernar teumirnae, pyurshuir jav-eu deuq khawfni, nymrshawr dzuir lafkhoer nae dawqdza myaq-eu teu, haeq teugar-euq garkawv-anr nae dawqdza myaq-eu jirni dovlar la de. Pyurshuir jav-eu deuq-aq, noeq-eu lof-aer yageuf mae, geufmawf-eu lof-aer yageuf mae, dzaqmawf-eu lof-aer-aq yadzaq nga. Aerkhawfni, pyurshuir jav-eu deuq teu pyurshuir-euq garkawv-anr nae nymrshawr dzuir teu dawqdza myaq-eu teu taeq teugar, aqbur deuq-anr khawfni aqcawq aqli urlar, aqli deuq-anr khawf aqcawq aqbur urlar laer haeq heulof-aer ghae nga. Teumirnae, pyurshuir jav-eu deuq taef-aer nuisar of-eu maqngeur arlawr de. Yawqha maqzanr nya nar, yawqha nymr yawf dzuir teugar pyavlar-a maqaer de. Aernar teumirnae haeq heugar, nymrshawr dzuir-euq lafkhoer garkawv kawv ma, pyurshuir-euq garkawv-anr nae naqba tiq heugar nae dawqdza myaq nya nga laer aer ma. Pyurshuir jav-eu deuq maqaer arlawr, maqjav-eu deuq maqaer, haeq dawqdza heugar nae dovlar nga laer aer ma. Yawbae naqba nyiq kawv tiqkawv nar, dzaq-eu dawr-eu jeq-anr nae arlawr dawqdza myaq-a maqaer de. Dawqdza myaq, dzaq-eu dawr-eu jeq-anr nae jir dawqdza myaq nya maqaer. Aqjeq mirnae aernar, tiqpav aqnav deuq-eu nymrshawr dzuir-aq, zaqpir dawr nga, zaqmar dawr nga, de, zirbaq dawr nga, byav dawr nga, zarhawq dawr nga. Aernar heugar heudeuq-anr aryamq bif-awr nae heudeuq ghoer-aer dzaq-euq dawr-euq baqdanae yawqha-euq nymrshawr dzuir hawq maeq maqlof. Yawqha-euq zaq-anr maeqtsoeq maeqyawr dm naeq nya. Yawqha-euq khaqmae-anr haw maqdzaq daev nya-eu mirnae, yawqha dzaqmawf-eu lof-aer maqya dzaq mirnae, haeq aqcawq dzoeqdov dzoeqka ka mae dzer, pyurshuir dovlar dzer, khoerdzeq ya taf nga dzer aernar jir dovnaeq nya mae laq? Maqdov naeq nya. Aqjeq mirnae nar, khaqmae-anr haw dzaq-eu maqjav mirnae, heudeuq dzaq-awr heudeuq dawr-eu mirnae arlawr de, haeq heugar dawqdza myaq la, dzaq-eu dawr-eu jeq-anr nae dawqdza myaq-eu. Hawr nae, tiqpav aqnav deuq, nymrshawr dzuir teu dzaq-eu dawr-eu jeq-anr nae aqgar dawqdza myaq-eu nga laer nar, tiq nar-aq, haqdzir aqdzir baq dawr nga. Haqdzir aqdzir baq dawr nar-aq, of le nar yawqha miqyaq-anr diq nga. Of le nar yawqha zaq-anr taef nga. Khoermir tsae-eu dzaq-eu, aq, teugar dovlar la. Dzaq-eu dawr-eu jeq teu, yawqha maqdzaq tsaq nya-euq nar, yawqha maqdawr tsaq nya-euq nar, ปัญหา yawhuiq pyeuf-a maqaer de nymrshawr jir-eu lafkhoer te. Haeq jirbaq dawr-ir nar, bif-aq dawr-ir nar, aq, ghawqmya jeq garkawv pyeuflar-eu beu maqnoeq heu-eu gar. Haeq aernar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv kawv ma nar dzaq-eu jeq-anr nae jirni, aq, dawqdzaq myaq nya nga laer aermawf mir-a. Naqba smr kawv tiqkawv nar zaqdeuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dawqdzaq myaq-eu. Zaqdeuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqjox-aer dawqdzaq ya myaq-eu nga nar tiv, zaq aerdawq maqnarhaq-aq, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni can-eu mirnae zaq-anr zadaeq nga. Zaq-anr daeq zadiq nga. Aernar diq-awr nae, maeq ngae tiqjawr, aqda ghaq zaqdeuq-anr maqbi diq mawf-eu laer jir jav. Arlawr, aqda ghaq-anr coeqler nga. Zaq-anr diq nar, zaq-anr maeq nar, tsov nar. Hawr nae, tiqpav aqna deuq nymrshawr jir nar, aqma ghaq-anr coeqler nga. Zaq-anr daeq nar, zaq-anr diq nar. Aernar teumirnae, haeq zaq nar aerdawq maqnarhaq nga. Yawqha noeqtaq-eu lof-aer maqlar nga nar, maeq-awr tsov-awr nae maqnarhaq nga. Aqdzawq dzawq nga. Aqbyanq byanq nga. De, aernar teumirnae yangaeq, zadaeq, za-aer nar, arlawq aqma aqda teu tiqghaq tiqghaq tov lof-aer coeqler-eu baqdanae, zaqdeuq-anr maqaer nya-eu laer jir ni jav la. De, zaqdeuq-anr maqdaeq nya-eu maqngaeq nya-eu laer jir, arlawq maqmaeq maqtsov nya-eu maqsawr nya-eu laer khawf jav. Tiqpav aqna deuq nymrshawr jir de. Heu nar-aq, tiqpav aqna deuq nymrshawr jir-euq garkawv-anr baenae ngar dzakeuv aerkeuv maqlawr de. Aernar teumirnae haeq, zaq-eu baqdanae jir dawqdzaq ya myaq-awr yawfjir teu ya caelar-eu jir ni jav nga laer ngar aernaeq mawf mir-a. Naqba oeq kawv tiqkawv garkawv kawv ma. Miqya haqjir yawkaq dawqdzaq myaq-eu teu aqgar nae lar nga nar, aqjeq mirnae dawqdzaq ya myaq nga nar tiq nar, nawr noeq-eu lof-aer ngar maqnoeq tsaq nya. Ngar noeq-eu lof-aer nawr maqnoeq tsaq nya-euq baqdanae arlawq dawqdzaq myaq lar la tiqghaq tirghaq. Mrdzaq khawf dawr-eu garkawv-anr nae dawqdzaq myaq mae, miqya haqjir yawkaq. Hawr nae, nuigaq-eu garkawv-anr nae jir dawqdzaq myaq mae de. Aqjeq mirnae aernar, nuigaq-eu garkawv-anr nae dawqdzaq myaqlar nga laer nar-aq, ghawqmya ghaq-eu yawfjir aqgar pyav nga laer nar-aq, aqcawq naeq-aer dzawr gar, arlawq, zaqmiqzaq aqcawq naeq-aer dzawr-eu lor, haqjir-aq aqcawq naeq-aer dzawr-eu lor laer haeq heugar nae jir dawqdzaq myaq-awr nae yawf pyav la. Aernar teumirnae, miqya haqjir yawkaq jir ni sarjax maqzif nar, yawmuir paq-aer noeq-awr nae maqdaef nar, heugar nae jir ni caelar nya-awr, heugar nae jir ni dawqdzaq myaq nya nga. Aernar nymrshawr jir teu nuisar maqof nga. Hawr nae nymrshawr jir teu maqgawr ziflef nya nga. Tiqghaq tiqpaw tiqghaq tiqkanr ya can nga. Zaq zaq tiqpaw ir, aqda aqda tiqpaw ir, aqma aqma tiqpaw ir nga. Aernar teumirnae haeq heugar zawf byovlar-awr nae zawf pyavlar nga de. Aernar teumirnae nymrshawr jir-euq lafkhoer dawqdzaq myaq-eu garkawv teu-aq, haeq heugar ghawqmyani jav mae, ghawqmya jeq garkawv nae jav mae, mrdzaq khawf dawr garkawv nae jir ni dawqdzaq myaq-eu jav mae. Aqjeq mirnae nar, aqyawf heulof-aer mr ma laer noeq gar khoerghaq heulof-aer maqmr mirnae lawr. Aernar aqyawf heulof-aer aqbi pyeuflar ma laer noeq gar khoerghaq heulof-aer bawqtov maqtov tsaq nya mirnae jir ni mrdzaq khawf dawr garkawv-anr nae khawf dawqdzaq myaq-eu jav mae de. Aernar teumirnae miqya haqjir-euq yawdaef daef-eu garkawv kawv ma teu heu oeq kawv ngar heugar zanr nya nar, nawq-eu nymrshawr jir sarjax yif-awr nae ghoer-eu gaq lafkhoer yadzawr davlef-awr yadaef davlef-awr nae, aqcawq ghawqmya ghaq gharduq dzawgeuf duq pyeuf nga laer ngar aernaeq mawf mir-a de. Dawqdzaq myaq-eu nymrshawr jir maqpyeuf mawf nar khawf, garkawv heudeuq nae maqya lavdov nga lawr. Aernar, dawqdzaq myaq myaq-aer yawdaef daef-eu nymrshawr jir nar haeq heudeuq garkawv-anr nae mae laer ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a.